Merhaba arkadaşlar. Kahve makinemi paylaşmıştım. Öne çıkanlara eklemiştim ama bana hala inanılmaz soru geliyor. Şu an kendime kahve yapacaktım. Bir kere daha paylaşmak istiyorum. IGTV'ye ekleyeceğim. İstediğiniz her an girip oradan izleyebilirsiniz. Benimki manuel espresso makinesi arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim. Şurada düğmesi var. Buradan açıyoruz. Buradan açtığımız zaman makinenin üzerindeki ışıklar yanmaya başlıyor. Işıklar yanıp söndüğü zaman bu makine kendisini ısıtıyor demek. Işıkların yanması ve sönmesi durduğu an makine kahve yapmaya hazır demek oluyor arkadaşlar. Bunu çıkarıyoruz. Kaç kişilik kahve yapacaksak ona göre bir ya da iki kişilik yapma opsiyonu var. Şuradan zaten göreceksiniz şimdi. Şurada 2 tane kaşık var arkadaşlar. Burada da bir tane kaşık şekli var. Bir kişilik kahve yapmak istediğimizde bunu, 2 kişilik yapmak istediğimizde bunu kullanıyoruz. Zaten bu daha çok kahve alıyor hazne olarak, daha büyük. Kahvemizi kaplara ekledikten sonra buraya yerleştireceğiz. Bunu da tekrardan yerine takacağız. Kahve olarak ben hafif seviyorum. Hafif sevdiğim için de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu kahve şöyle anlatayım. Bunu nasıl çektirirseniz o cihazda kullanabilirsiniz. Ben bunu espresso çektirdiğim için bu kahveyi de espresso yapımında kullanabiliyorum. Çok sert sevenler için kesinlikle hafif kalacaktır ki zaten hepinizin damak tadındaki kahve bellidir, onu biliyorsunuz. Kendi zevkinize göre kahvelerinizi alabilirsiniz. Tek elle yapamayacağım için kahveyi açtım. Kahve ölçeğime bir kaşık doldurdum. Bu ölçek bir kahve ölçeği 7 gram. 7 grama tekabül ediyor arkadaşlar. Süpürme olacak bu. Tepeleme ya da silme değil. Tam olarak ağzına kadar dolu olacak ama hiçbir şekilde tepeleme bir görüntü oluşmayacak. Bu tam şu an bir porsiyon kahve demek arkadaşlar. Kahvemi filtreye yerleştiriyorum arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra bunu su tacağın içine takacağım, kola takacağım ve makineye yerleştireceğim. Şimdi size ipuçları vereceğim bununla ilgili. Dökmeden yapmaya çalışıyorum. Bu da makineden çıkan bir aparat. Bununla bu filtreye koyduğumuz kahveyi bastırıyoruz arkadaşlar. Eğer bu kahveyi az bastırırsak makineden kahve yavaş, hızlı bir şekilde akacak ve nasıl söyleyeyim, seyrek, hafif bir espresso elde edeceksiniz. Orta derecede basarsanız makineden kahvenin akış hızı normal seviyeye gelecek. Yani normal bir şekilde akacak ve orta sertlikte bir espresso elde edeceksiniz. Eğer çok basarsanız, yani kahve çok fazla sıkışırsa, bu defa makineden kahve çok yavaş akacak ve çok sert bir espresso elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız o şekilde bastırmanız gerekiyor. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir durum. Ben böyle kahveyi elimle birazcık prese yaydıktan sonra bastırma işlemini yapıyorum arkadaşlar. Orta derecede bastıracağım çünkü ben ne çok hafif ne çok ağır seviyorum. Orta tam benim damak tadım ve bu basınçlı kabın, kahve ölçeğinin etrafında hiçbir şekilde kahve telvesi kalmaması gerekiyor. Bir daha bastırdıktan sonra şöyle güzel bir şekilde, evet, kabı bu tutacağın içine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle tek elle yapabilecek miyim bilmiyorum. Evet. Bunu yerleştirdikten sonra da arkadaşlar şu şekilde, şurada insert kısmı var makinede, görüyorsunuz. Bunu böyle buraya yerleştirip, tek elle olmuyor, çevirip şurada close ibaresi var, oraya getirip kapatıyoruz. Kahveyi yerleştirdim arkadaşlar. Tek elle yapamadım. Bu şu an artık kahve makinemde ışıkların ikisi de yanıyor. Makine kahve vermeye hazır. Bir kapa doldurduğum için bir fincan ibaresine basarak kahve alım işlemini başlatabilirim. Bardağımı bu alt kısma yerleştireceğim. Bu sizin nasıl fincan, nasıl kap kullanmak istediğinizle alakalı. Küçük kısa espresso bardakları kullanacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Fazladan damlayan kahveler, sular bu deliklerden içeri giriyor ve siz bunu sürekli yıkayıp tahliye edebiliyorsunuz. Daha büyük bardak kullanacaksanız şunu şöyle, bunu buradan alıyorsunuz ve daha büyük fincan koyabilmek için size yer açılıyor. Ben şu an latte yapacağım. Latte yapacağım için daha büyük bir fincan koyacağım. O yüzden o aparatı aldım. Bardağımı yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve kahve alım işlemimi başlatacağım.
bardağa yerleştirmiştim arkadaşlar. Tek fincan ibaresine basıyorum ve kahvem gelecek şimdi. Evet, gördüğünüz gibi direkt zaten hazırdı. Bu arada arkasında zaten kendisinin su haznesi var. Bu şekilde geliyor. Eğer bu espresso sizin için yetersizse şöyle üstüne bir tık daha basıp birazcık daha alabiliyorsunuz. Gelecek. Ve tekrardan basarak istediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben latte yapacağım için sütünü hazırlayacağım. O aşamaları da size göstermek istiyorum. Kahvemi aldım. Makinenin şu kısmı şu an sıcak. Soğumasın diye oraya indirdim. Şimdi yapacağım işlem şu arkadaşlar. Şuraya basıyorum. Şu an makine kendisini buhar vermek için hazırlıyor. Buradan isterseniz sütü ısıtabiliyorsunuz. İsterseniz sütü köpürtüp kahvenizin üstüne ekleyerek lattenizi yapabiliyorsunuz. Bu makineyle diğer kahve türlerinin de hepsini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buhar ışığı yanıp sönmesi durduktan sonra şu an bu buhar vermeye hazır demek hale geldi. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle makine ne yapmak istiyorsanız bunu oraya ayarlamanız gerekiyor. Sıcak sütse bu böyle duracak. Cappuccino yani süt köpürtecekseniz bunu aşağı almanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar buhar işareti sönmüş. Daha sonra makinenin içinde kalmış olan buradaki suyu almanız gerekiyor. Onun için de şuraya bir bardak yerleştirdikten sonra şurayı açıyorum arkadaşlar. Önce içinde kalan su çıkıyor. Su çıktıktan sonra sütüm köpürmeye hazır demek arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapıyoruz hemen. Açıyoruz ve cezvemizi içine tutmaya başladık. Şöyle göstereyim. Bu böyle bir 2 dakikalık, 3 dakikalık bir işlem. Bu sütü kaynatmamanızı öneriyorum. Süt kaynadığı zaman çünkü kötü bir koku oluyor. Bu sütün kaynamaması lazım. Bu sıcak buhar üflediği için belirli bir dakikadan sonra sütü kaynatıyor arkadaşlar. Köpürmeye başladı, görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, süt köpürdü. Cezvede görüyorsunuz zaten şu an. Şimdi bunu kahvemin üstüne ekliyorum ve lattem hazır. Şöyle beraber ekleyelim. Daha çok da köpürtebilirdim. Ben bu kadarını yeterli buluyorum kendim için. Hop, damla. Ve böyle arkadaşlar. Çok lezzetli. Çok güzel bir kahve oluyor.